Polacy wiedzą, ile krwi, potu i łez należy włożyć w budowanie demokracji. Dlatego pragnę w stronę laureata, ale też wszystkich obrońców praw człowieka na świecie, skierować słowa, które są parafrazą pierwszych wierszy hymnów narodowych, tak Polski, jak Ukrainy. Jeszcze wolność nie zginęła, póki wy żyjecie. Dziękuję. Ja jestem całkowicie przekonany, że zwycięstwo musi nastąpić, dlatego że świat posunął się tak daleko, że walczenie w starym stylu, to co robi dziś Rosja, jest tak śmieszne. Jeśli chcemy natomiast przyspieszyć to zwycięstwo, to posłuchajcie starego Wałęsy. Musimy być solidarni. Przyjemność to była. I'm absolutely sure that Crimea will be free very soon. And Crimean Tatar, together with Ukrainian, build up in Crimea democracy and freedom.